Nyob zoo os, rov qab sib ntsib dua lawm na. Ntawm no yog Siab. Kuv yuav tham ib qho uas nws muaj ntsis txaus ntshai rau nej tau mloog os. Yog hais tias nej siab me me no ces ceeb toom nej txhob mloog na. Ho yog hais tias nej ho mloog ua kev lom zem lossis nej ho tsis muaj dab tsi ua es nej ho xav mloog no ces mam sib cog mloog na. Ntawm no yog kuv niam qhov uas kuv niam tau ntsib nyob rau xyoo 2009. Thaum ntawd kuv muaj ib tug phauj, nws tau muaj muaj mob ces nws xiam lawm. Thaum nws xiam ntawm ntawd, peb tus yij laug ntawm ntawd nws muab peb tus phauj coj mus ua kev cai, coj mus tha rau nram no lawv ib lub funeral home lossis ib lub tsev ntees nyob rau Fresno. Tiam sis mas yij laug thiab phauj thiab kuv niam peb mas peb sawv daws nyob rau Merced, tab sis lawv tsev neeg Hmoob Lis no ces lawv muaj coob nyob rau nram Fresno ne yom. Ces thaum ntawd yog hnub es lawv coj kuv tus phauj ntawm ntawd lub cev tuag na coj los tso pem lub tsev ntees ntawm ntawd kom uas kuv niam ntxawm thiab cov niam tsev thiab kuv niam lawv mus pab muab hnav khaub ncaws no na. Ces yeej ntsuab hnub ntsig, peb cov me nyuam ntxhais hluas nkauj mus rau cov me nyuam tub ces peb sawv daws sib pab mus decorate lossis ib yam li mus tu lub tsev ntawm ntawd mus qhau cov rooj cov tog rau hnub tom ntej es cov qhua lawv yuav tuaj na. Ho kuv niam thiab kuv niam ntxawm thiab nrog rau ib txhia poj niam no ces lawv nqa khaub ncaws los lawv nqa ub nqa no tuaj mus kho rau kuv tus phauj ntawd hnav nyob rau ib chav lawm. Ces lub sij hawm ntawd mas kuv txiv thauj peb mus no ces kuv nrog kuv cov cousin lossis kuv cov niam no mus khub lawv tu cov rooj nyob rau lub hoob lub chav loj es lawv yuav tuaj tshuab qeej ntaus ntsuas rau li hais tias hnub Friday no. Ces kuv niam thiab kuv niam ntxawm lawv yog cov nyab na, ces lawv mus kho khaub ncaws tu zam rau kuv tus phauj ntawd lub cev tuag na. Thaum lawv kho kho ces muaj ib co niam tsev lawv txawm xav hais tias, o, hnov qab li hais tias txhais khau lossis hnov qab ib daig sev tej no na. Ces cas lawv cov niam tsev cia li tawm zom zeeg mus nrhiav lossis lawv mus yuav lawm, lawv npaj tsis txhij. Ces tshuav kuv niam thiab kuv tus niam ntxawm nkawd nyob rau hauv lub hoob es kho khaub ncaws rau kuv tus phauj lub cev tuag xwb na. Ces kuv tus niam ntxawm na nws txawm hais rau kuv niam tias, o, no niam hlob, kuv hnov qab uas no tsab koob los dab tsi na, ces kuv mus nqa tso no ces nws cia li tawm plaws mus tom tsheb lawm thiab. Ces tshuav kuv niam nyob ntawm ntawd xwb. Ces kuv niam txawm muab lub kaus mom lossis qhov phuam na muab kho kom zoo, es kom uas ib pliag niam ntxawm los niam ntxawm muab xaws tau kom nws haum lub taub hau na. Ces kuv niam muab nws lub taub hau tig mus tig los muab kho ua cas kuv niam saib kiag nws lub ntsej muag ces nws cia li luag ntxhi rau kuv niam na yom. Nws cia li, kuv tus phauj ntawd nws lub ntsej muag mas yeej daj tshuv li na, thiab kuv tus phauj nws yeej tsis tshua muag tiam sis ua cas nws daim di ncauj nws cia li luag ntxi hniav luag hnyav tuaj rau kuv niam na. Ces kuv niam cia li ntshai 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 ces kuv niam cia li ib ce qaub tag ces kuv niam tawm, kuv niam, qhov no mas kuv niam piav xwb, tiam sis lub sij hawm ntawd no mas kuv tseem ua hauj lwm fab fo rau nraum no. Ces kuv txiv tseem nrog cov no yij laug thiab cov uncle lawv tham outside. Ces kuv niam no kuv niam hais tias kuv niam cia li ib ce tuag tag ces kuv niam ntshai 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 ces kuv niam cia li cem kiag hais tias, ua cas tsis paub txaj muag li na phauj, paub txaj muag thiab me. Ces cov laus mas ib yam li thaum lawv ntsib tej yam zoo no ces lawv yeej hais li no yom. Ces kuv niam txawm cia li tso plhuav nws daim phuam taub hau ntawm ntawd tseg ces kuv niam dhia tshee tawm plaws ntawm lub qhov rooj los. Ces thaum ntawd kuv niam los ces kuv niam pom kuv ces kuv niam tias, me ab, es koj txiv ua twg lawm? Ces kuv saib ces kuv niam lub ntsej muag daj tag hos kuv niam tshee tshee na, ib yam li kuv niam cia li muaj qhov es nws tshee tshee zoo nkaus nws mob, es zoo nkaus nws cia li ib ce hws tag ib ce hws tuaj na yom. Ces kuv tias, mommy, es koj mob qhov twg na? Ces nws tias, kuv tsis xis nyob, mus nrhiav koj txiv los kom koj txiv thauj kuv mus tsev, kuv tsis xav nyob lawm. Ces kuv tias ok. Ces kuv hais rau kuv niam tias, mommy, zaum tom lub rooj ko. Ces kuv muab kuv niam zaum lub rooj ntawm qhov hauv es muaj lub teeb ci ci thiab muaj neeg coob coob na yom. Ces kuv niam ntshai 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 ces kuv thiaj li dhia tawm plaws mus nrhiav tau kuv txiv ces kuv tias, dad, mommy hais tias mommy xav mus tsev, mommy tsis feel good, mommy tsis xis nyob. Ces kuv txiv thiaj tias, o, ok. Ces kuv txiv thiaj nkag los ces kuv pom kuv niam ntxhi pob ntseg rau kuv txiv ces kuv txiv cia li ntsej muag tuag tag ces kuv txiv cia li muab kuv niam es tuav na ces kuv txiv cia li thauj kuv niam mus tsev, mus ntawm Fresno Funeral Home ntawd mus rau nram Merced, mus rau nram peb tsev yom. Ces thaum yav tsaus ntuj ces kuv mam li nrog kuv cov nyab lawv thiab kuv cov cousin lawv los rov qab los mus tsev. Ces thaum kuv los txog tsev ces kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tsev ces kuv txiv nws muab ib qho es hluav ncaig thee na coj los cim kuv niam lub hauv pliaj. Ces kuv txiv muab tau ob ntshuav nplooj na coj los thaiv ntawm qhov rooj na. Ces kuv txiv tias, no kuv niam tsis feel good na, kuv niam tsis xis nyob, es yog hais tias no lawv ua nteeb no ces kuv nrog kuv txiv mus xwb es kuv niam tsis mus lawm no. Ces kuv tias ok, ua li ntawd mas. Tom qab thaum es twb muab peb tus phauj lub cev ntawd coj mus zais tag na, ces kuv niam hab kuv txiv nkawd mam li hu tau ib tug hlob tuaj ua neeb ces tus hlob ntawd ua neeb tag ces nws tias, o, tsis ntshai thiab mas, no twb yog es nws niag pob ntoo ntawd nws ua no xav thab koj me ntsis xwb no na yom, xav tawb koj me ntsis xwb os no. Ces kuv niam txij thaum hnub ntawd los ces kuv niam yeej ib sim tsis tau luag mus ntees tuag kiag los txog rau niaj hnub niam no li lawm na. Ces qhov no yog ib qho uas xwm txheej uas nws yeej uas tseeb tseeb heev li. Twb yog tom qab no kuv mam li noog kuv niam tias, Mommy, es ua cas thaum ntawd koj ua li ntawd na? Kuv niam thiaj mam qhia tias twb yog kuv niam pom li ntawd tiam sis ntev ntev lawm kuv niam thiaj mam tham xwb. Yog hais tias no ib ob xyoos ces kuv niam yeej tsis xav tham li vim hais tias kuv tus phauj ntawd no mas koj txhob tuav npe thiab koj txhob hais nws lub npe, koj hais ces ua li Hmoob hais ntsuas hnov ntsuas tob qhov ces nws los na yom. Nws yog ib yam txaus ntshai kawg kiag li ces kuv muab piav qhia li no rau nej. Thov kom nej sawv daws mus ntees ploj ntees tuag los kom nej tsis txhob saib tus neeg tuag lossis tus lub cev tuag ntawm lub ntsej muag zoo zoo thiab tsam ib pliag lawv tawb yus ces yus ho lam ceeb lam ntshai ces thaum yus ntshai tuaj li ntawd ces ntshai heev heev li na, ok. Es kuv hais li no qhia rau nej os, es no peb mam sib cog mloog rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej no na, kuv tseem muaj ntau ntau yam yuav los piav qhia rau nej sawv daws nawb mog, es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nawb.